go thuba fenstere. Fenstere ka Setswana gape ke letlhabaphefo. Letlhabaphefo ke eng sa ga? Festiri. Ga tikile ya re e le mme a ba utlwa o bona bolo e tshweu a re ija go diragetseng fano fa a tsamaya a ya go mosimane a ke wena o thubileng fenstere ya me. Mosimane a re nnyama ga se nna ke thubileng fenstere, nna ke tshameka cricket, bolo ya cricket e khibidu. A ke wena o thubileng fenstere ya me. Ngwanyana a re nnyama ga se nna ke thubileng fenstere, nna ke tshameka basketball, bolo ya basketball e mmala wa namune. A ke wena o thubileng fenstere ya me. Mosimane a re nnyama ga se nna, ga ke a thuba fenstere, ke tshameka kgwele ya dinao, ke bolo e ntsho le tshweu. A ke wena o thubileng fenstere ya me. Ngwanyana a re nnyama ga se nna, nna ke tshameka tennis, bolo ya tennis e tala ya tlhaga. A ke wena o thubileng fenstere ya me. Mosimane a re nnyama ga se nna, nna ke tshameka rugby, bolo ya rugby e tshetlha. A ba tsamaya go moagisane, moagisane ke rre o motonotono. A ke wena o thubileng fenstere? Ra re mma ke nna ke thubileng fenstere, ke kopa maitshwarelo, ke dirile phoso, ke bolo ya golf, ke nne ke tshameka golf. E be thuba fenstere ya gago. Go ka fedile.